Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы имҩаԥысыз аиԥылара иалахәын аиашахаҵаратә уахәамақәа рхаҭарнакцәеи аиашахаҵара ныҟәызго аҳәсақәеи. Араҟа азҵаара хаданы иқәгылан аҵыхәтәантәи аамҭазы Жәлар Реизараҿы ахшара зцәа далоу аԥҳәыс лырбгара иадҳәалоу азакәан алагаларақәа хымԥадатәиуп ҳәа излацәажәоз азҵаара. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама излаҳәо ала, азакәан ԥсахрада иаанхароуп. Христос дгылт аԥсцәа рахьтә аԥсуа лаԥшцада иааит, адамаҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭеит. Аԥсҭазаара. Аԥсҭазаара иазкуп иахьатәи амш, избан акәзар, аҳәсақәа зцәа зтәым ахәыҷқәа ирыхшаран иҟоу аҳәынҭқарра аԥҟара аднакылт, иҟалаӡом аԥҳәыс зцәа зтәым уԥыргара. Ари уажәы аҳәсақәа аиашахаҵара змоу изаҳаз, уажәы аҭарагьы абри апарламент аҟны убра ирыԥсахуаз ҳакы иаҿуп, ҳауаса ираҳаит, ара иааит, иҳазҵааит. Иҳазҵаан, ҳара ираҳҳәоит, ишыҟамло, иҟамлаӡом ауаҩы ихәыҷы ахәыҷқәа ршьра, аҳәынҭқарра иаднакылахьеит ари аԥҳәыс зцәа зтәым лԥыргара иашаӡам ҳәа ус иԥҟами, уажәы иаарҳәны иаҿу ари даараӡа иацәшәеит аҳәсақәа. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон имиц асаби иԥсҭазаараҿы ахҵәара гәнаҳара дууп ҳәа. Анцәа дхазҵо ауааԥсыра рзы ари иашам ҳәа азырыԥхьаӡоит. Еизаз ирҳәеит ари азакәан иадҳәалан ирымоу агәаанагарақәа. Прихожане, которые ходим в храм, мы поддерживаем этот закон. И если он спасёт нашу Абхазию, мы всей душой и всем сердцем и всем, чем можем, всем, конечно, будем стоять рядом. Если это между жизнью и смертью матери этот закон будет, ну, как-то стоять, может быть, какие-то медицинские показания, может быть, это же касается жизни матери. Ну, это должен решать профессионал, это должны обсуждать доктора тоже. Как-то надо, наверное, ещё вместе с медициной, с медицинскими работниками это обсудить. И как-то прийти, наверное, к какому-то соглашению, чтобы это не навредило человеческой жизни. Ианарымза 2016 шықәсазы Жәлар Реизараҿы ирыдыркылеит агәабзиарахьчаразы азакәан. Анаҩс, февраль мзазы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаҩит. Азакәан излаҳәо ала, зцәа зтәым аԥҳәыс лырбгара мап ацәктәуп. Аизара иалахәыз анцәа дхазҵо аҳәса ирҳәеит, имиц ахәыҷы ишьра шыгәнаҳароу. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.